ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯁꯅꯥꯂꯩꯕꯥꯛ ꯏꯁꯇꯣꯔꯤ ꯀꯂꯦꯛꯁꯟꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯤꯅ ꯏꯆꯟꯕꯤ ꯃꯉꯥꯡ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯛꯂꯒꯦ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯌꯨꯝ ꯂꯟꯅ ꯇꯥꯕ ꯈꯨꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯟꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯟꯅ ꯇꯥꯏ꯫ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯁꯥꯕ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯐꯤꯗꯣꯟ ꯆꯤꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯆꯦꯠ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯐꯤ ꯆꯅꯥꯡ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯆꯜꯂꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛ꯫ ꯃꯁꯥ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯊꯝꯕꯥꯜ, ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯆꯥꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯃꯧꯋꯣ ꯅꯁꯨꯋꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯅꯤꯗ." "ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯣ ꯏꯆꯦ, ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯇꯕꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤꯅꯦ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩꯗ ꯄꯨꯝꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯜ ꯇꯣꯟꯗꯅ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯋꯥꯠꯇꯅ ꯂꯩꯕ, ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯐꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ?" "ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯏꯆꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯪꯁꯥꯔꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯈꯛꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯍꯧꯁꯤ, ꯑꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ." "ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯍꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜ, ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯊꯕꯛ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯣ?" "ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯏꯆꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡ ꯂꯦꯝꯕ, ꯁꯛꯇ ꯆꯨꯗ, ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯃꯨꯔꯇꯤꯗ, ꯂꯤꯆꯠꯇ ꯁꯥꯖꯠꯇ, ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡꯗ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯆꯜꯂꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯈꯝꯕ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯝꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡ ꯂꯦꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯤ ꯑꯐꯕꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯠꯇꯅ ꯈꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯝꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯉꯥꯛꯇ 3 ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯂꯨꯍꯦꯟ ꯀꯧꯏ, ꯌꯥꯏꯃꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟ ꯀꯧꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯌꯥꯏꯍꯦꯟ ꯀꯧꯏ꯫ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯧꯏ꯫ ꯁꯛꯆꯨ ꯂꯤꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯖꯩ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜ ꯂꯨꯍꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯏꯃ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯃꯃꯧ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯅꯦꯝ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯨꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯈꯔ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯟꯗꯣꯛꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯅꯤ ꯃꯃꯧ ꯈꯠꯅꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯧꯁꯤꯡꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯇꯥꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯌꯥꯎꯖꯗꯕ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯌꯥꯏꯍꯦꯟ ꯊꯥꯡ ꯇꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯦꯟ ꯀꯥꯞꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯅꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯕ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜ ꯂꯨꯍꯦꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥ 2 ꯁꯨꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯑꯍꯜꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯂꯨꯍꯦꯟ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯣꯏꯕ ꯀꯧꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯏꯆꯟ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯪꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯏꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯏꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯥꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯟꯒꯤꯅ ꯃꯊꯛꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯏꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯪꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯧ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤꯁꯥꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯤ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ 3 ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯛ ꯊꯥꯔꯒ ꯃꯕꯣꯛ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯂꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯒ ꯍꯅꯨꯕꯒꯅ ꯄꯥꯟꯗꯣ ꯆꯥꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯦꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯣ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯍꯦꯟꯇꯥꯛ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯁꯒꯥꯏ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯥꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯔꯦ꯫ ꯌꯣꯡꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤꯁꯨ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯅꯨꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯌꯣꯡꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕ ꯄꯥꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯕ
Hanubi aduda asumna wa melai. Hanubi, aina shiba sarage. Aduga nangna ai kauraga kappa saro. Aduda aina pi angawpana kuplaga thamliba aduda. Aina aigi chaisang asi inapta thamlage. Nangna kappa tabada. Yongnaw sing adusu loina laani. Aduda nangna napu si pan charubadagi siribani haina hairo. Nangna aidi shonbanina napu si thangat pangamdre. Aduna isusa nakhoi amukta thangat piyo haina hairo. Makhoina adumna changsilakpa tanja aduda aina aigi chaidu puthoklagane. Makhoi mayam adu phuraga talage haina. Hanuba aduna hairi. Aduga hanuba aduda Hanubina kappa mawongdo pan charaga shikhiba mairian charaga halo o haina kappu sumaina kappu hairido. Hanubi adusu hoi haire. Adudagi hanubana mangol aduda phi angawbana kupsilaga magi chaido pairaga leiri. Hanubi adusu makhong shangna tingthoklaga kappa haurai. Maboki wari adu marak thatlaga thoibina hanglei. Bubo kamaina kappino? Isai oina saaga kappa sariba. Kamaina? Thambal Hanubi adugi matau tamlaga isai ki sur amada kablai. Ho pan charaga sikhiba mairian charaga hala o. Asumna hanjin anirak ahum laksai. Maboki isai mana kappa adu taraga angang ahumdo makhol thokna noklai. Thambal wari so amuk makha tari. Adudagidi Mana kappa makholdo tabada yongnaw sing adusu loina lai. Adudagi yongnaw sing aduna Hanubi aduda abo ipu si matau karamna laikidabano asumna hanglaido. Hanubi aduna shu napu si ngasi pan chabada pan hinjina chaman kibadagi asumna tauribane haina haijilli. Paudu tabada yongnaw sing adusu kaple. Aduda Hanubi aduna isusa abok di sholabanina. Napu se thangdokpa ngamdre. Napu se amukta thangdok haina hairi. Adudagi yongnaw aduna hoi hairaga mapu adu thangdoknaba changba matam masida. Ngasai makhai tumsinaba saraga leiramba hanubado phuk haugalakлагane. Magi chai aduna aphangba yongnaw sing adu aphangba kanba haure. Yongnaw sing adusu khanglaga koi chen cheli. Hanuba aduna phubada moidi makhut tatpa yaw. Mamit kaiba yaw, mana tatpa yaw, mamay tatpa yaw tauraga chatkre. Mabok na liriba wari aduda, angang sing adu makoy na sagatliba wakalgi mami aduda, makoy thokna nui. Makoy na adum na noklingay, mama sing su, mapanda pi saba loshilla duna changlai. Macha sing adu na nokpa ubada, mau ahal na hairi. Kaino, yam na nui da, wari yam na nungay da bro. Ichan na kumi. Nungay, ko mama, yung mamit kaiba, mamay tatpa yauriba. Asi hairaga ichan do among nui, mama ani do sunui. Thambal su, masu singi mataw aduda, nokmi tauragale. Mauyay mana amuk hairi. Ado, ngasigidi tiengi, tum na batawrasi, hayeng oy nataro da na wari do. Thoiba na muk hairi. Chacha, wari lo shindradi, mangda samu na tanay ay dudi. Bubo hai ko. Thambal nokmi. Hai do na kumi, achawba na muk hairi. Bubo, wari makhali rasi. Wari makhali dringay ki mamangda. Thoiba, yam na thuna mabobda hangai. Ngay ko bubo, hayeng katon na umangda satan ba chatpada, ay sujat ka. Thoiba na hairakpani, thambal na kumlai. Isu thoiba, umang haiba sidi, sha kay mayama mali. Aduna, mapanggal chawdriba angang amane hekta chatpa yadi. Isu so hayeng chawraga niya, khusu khulai ningthi na paiba hairaba kanda chatkadoini. Haujikti isu sokpa yadi, aduna chatpa yadi koi bungo. Mabokna, aduk phasana hairaba adudadi, thoibasto amuk hanna chatke haiduna hairudri. Adudagi wari adu amuk makhatana liba hokre. Mama ani dusu, machasing adubu tumba changnabagidamak ngairi. Asumna wari loiraba matungda, nupa ani adudi changkre. Ichanbi mabuka tumni haiduna lehore. Mathangi ayukni. Yaihen, mama na bakharaga umangda satan bachitkani haiduna. Ayuk ngan na hogatli. Matay ma ani amadi, mama na, magi chana ba amadi, ayuki kupnom loy na dawi. Yaihen magi chana bakhara puraga,
Mama mapada khurumduna umanglomda mamanabasingga lang-langduna lai. Asumna sumlakpana umang yore. Umang yobadagi magi lambida khaidoknakre. Yahinchu magi mamanaba amaga lambi amaromda lai. Sa thingnaduna tane phangde. Saji ama asum tanarambadagi mafam khangdana mangkhre. Madudagi yahen mamanaba aduda onchinduna hairi. Daw, nangna somda chalo. Aduga ina somda chalage. Phari daw, aisho somda chatkrage. Asi hairaga mamanaba adu maikai amaromda chatkre. Yahensu makhuta ta ama pairi. Aduga nanggandana lirung ten ama thetlaga sahum yamna pikna asum lai. Adubu mana lakliba maikai aduda umang asida hingchabi ama lay haiba asidi mahakna khangba natte. Somdana hingchabi aduna yahen asum lakpa adu uri adudagi masa matanda haijay. Karino? Taibang minini asidi. Is, ontok na nungayrita. Ay di nga si migi itaglagadaba. Hayes, ngay ko. Nupa asidi. Masabaw yam na pay na. Makut na tasupay. Is, miga wang jawraga. Hingchabi dumatin kutlaw na amugtang yotli. Aduga amuk makhatari. Mi siying badapat na pamimante. Ay na makak mayok na raga. Noong matang dalo sindoy saro. Makoy ki imong na janglaga. Makoy imong ki mipom na makiitag patani. Ato di ay kaitong ni. Ato di ay karitong ni. Pani, ay masak mataw patsabi. Lay sabi ang maulagi. Ato ganun pa si buhit na sumlagi. Asi hayra ka hingchabi ito. Masak mataw yam na pazabi lay sabi ang maonkri. Lay sabi ado pazaba piro siyete. Panig machu si thaba ama setli. Yam na manba purit ama litli. Aduga layriba umang adugi mayayda jeliba. Turil adugi manakda. Pi amot pakara suraga layba saduna. Yahin na lakadaba lambi adomda layri. Yahin so astum lakpana. Turil layba mapamadu yawri. Haybaga tawbaga. Hingchabi na olabi lay sabi adugi saktam hek ubada. Yahin punghaw ngawkri. Masa asi mapam masida kaidaw wala pa no haiba phawga kawri. Laysabi adugi manakda chatloy haina wakal na di khalli. Adubo kong thang aduna asum puki. Pi suri ba laysabi adugi manakda hek liplori. Yahin mamit adu laysabi aduda kupta na yinglagalay. Hingchabi no ola ba laysabi aduso magi mamay lay thoktuna yinglai. Aduga kari sukhangdaba ingangakpa sakpamda. Tauramliba thabak adu leplaga hairi. Kanawi birabano? Yahin masado kyan lai. Aduga nokpet laysabi aduda yengduna hairi. Nangi ming di kay gawe. Ay giming thaba gawe. Ay gina yahin. Thaba hay na hekta gawrage. Thaba. Nangbo ahan behek urubada. Ay dinangi phazaba saktam na ngawkre. Hingchabi adu mabuk manung da yam na harawrai. Adubo mapan thong da di sakpam amata utte. Yahin amuk kahan na maghatari. Nang bugaday way da kino. Tabagi wari pumba khangjaningi. Adugumba wapam mamatakpi bagida magda. Adumbo hainingay layta na tagadjari. Adubo ay di laybag tibini. Ay gipunchida. Adugumba lambi amada khong thango haiba adudi. Tambiram drabamali. Yahin yam na khangning ba maong da hairi. Karino, nang na haining libo wapamado. Jingnaba layta na ingoda tam. Karigumba nang na awabo punchi amada layram labadi. Aina nangi mateng suida na pangke. Ngasi ka, hausi kak thingnaba nangonda. Aina karam na wari pombaligani. Nang kanano karino haiba asiso ay di khangde. Nang adugi damagda jingnagano thaba. Nangi saktam ubada. Ay di pungaw ngawri. Aina nang butasing na nungshiruri. Thaba phazabagi mayay aduna. Yayan gyan dadre. Thaba di mana thakpalangda thure haiduna. Yamna harawri. Yayan masado gyan dadraba maramna. Masu tarang marang amada. Magi wapong baloy na haidori. Nangayingon na jingnagano. Ay siya, umanga si higlan toklaga layba kulla dudagini. Ichil inaw ahumpo Ima baba, itay maani. Amadi, angang kay gapun na nungsina na laymina pa imong amani. Thaba, ay nahayri siya chumani. Asigong ba imong asida nang suyaw haningi. Amuk tangay biko. Pirip ado lawdringay kimamangda. Ay giwari hana tabi ko. Som na liri ba wari aduna asing ba magta oirabadi. Ay gipunchi asiga. Adong gipunchi ka yam na kitnari.
ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯛꯄ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗꯒꯤꯅꯤ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯥꯈꯪꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤ ꯃꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯥꯠꯂꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯎꯈꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯑꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯪꯂꯒꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯂꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯔꯪ ꯃꯔꯪ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯥꯏꯍꯦꯟꯅꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯐꯥ ꯑꯄꯟ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯗ ꯍꯤꯡꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕꯗꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯏꯍꯦꯟꯗꯤ ꯊꯕꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯍꯟꯒꯅꯤ ꯊꯕꯥ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯤꯌꯨ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤꯅꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯊꯤꯕꯤꯁꯤꯡꯗ ꯆꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯨꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯈꯛ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯊꯥꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯎꯠꯄ ꯊꯧꯑꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯠꯂꯒꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯈꯤꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯍꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯌꯥꯏꯍꯦꯟꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯑꯣꯜꯂꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯊꯕꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯕꯥ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯏꯍꯦꯟ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟꯆꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯊꯕꯥꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯌꯥꯏꯍꯦꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯞꯈꯤꯕꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯈꯥꯕ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯤꯒꯤ ꯏ ꯊꯛꯂꯒꯦ ꯏ ꯈꯨꯖꯣꯛ ꯄꯨꯛꯁꯤ ꯄꯦꯟꯅꯕ ꯊꯛꯀꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯌꯥꯏꯍꯦꯟꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯊꯕꯥꯅ ꯂꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯕꯥꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯃꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯛꯂꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯤ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯖꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯈꯜꯂꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯎꯃꯪꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯕꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯔꯛ ꯑꯅꯤꯔꯛꯇꯤ ꯎꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯥꯏꯍꯦꯟꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯑꯣꯜꯂꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯊꯕꯥꯕꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯥꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯖꯤꯟꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯏꯍꯦꯟꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯥꯏꯍꯦꯟ ꯊꯕꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯊꯕꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯏꯍꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯕꯥ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯊꯟ ꯈꯛꯇ ꯊꯅꯝꯕ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯊꯕꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯊꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯤꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯊꯟꯅꯇ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯊꯕꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯒꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯊꯕꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯤꯒ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯟꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯈꯛꯇꯤ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯝ ꯌꯧꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯣꯄꯥꯡ ꯁꯨꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯋꯣ ꯊꯕꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯕꯥ ꯃꯤꯈꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯟ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯅ ꯊꯕꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯔꯒ ꯌꯥꯏꯍꯦꯟ ꯊꯕꯥꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯃꯇꯩꯃ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ
Magi maming Thaba kawani. Thabasu mane makuda loina khurumi. Imungi mi kana kana lay haibadi. Yahena hana na haibadagi khangkri. Angang macha ahum layriba ado nokphet tawraga yengi. Sinda nokphet tawrabasu mabuk manungdadi ama khalli. Ish. Masigi masa khara chawba angang asidi. Yengbada onthokna phajarida. Mashi yaimagi macha achawba haibadu soidana oiramba tari. Thababu mau ani amadi thambana kaushinduna magi araiba phirol sethalli. Thabagi yumda amukta chatluse haiba matamda Thabana magi khunda yamna sathiba mabung ama lei. Mana aina asumna tawre khanglabadi aikhoi punna soidana awafamda nanglani. Asina jingba amadi atai ya hinna tawkhiba adugumna makhoidasu tawbada makhoisu wa ahenba hairudre. Mabuk ningnabu yarabadi yare haina thambana su khalli. Thabasu mamau nupi oina khamba amadi thambana harau laushinkre. Thabagi kanasu leitre haiba aduna hena Thababu minungsi ama poknaba machak oikre. Astumna astum leirakpana numit kharani leiri. Thaba mana pangthoke khalliba thabak adu matam phangdre. Adugi mathakta mana he yum asida changlakpaga adugumba thodok ama thokpa phasade haiduna matam khara thintaduna leiri. Imungi mi amata Thabagi maramda khanglamdi. Makhoigi wakhalda phattaba phana tawdunasu changpa ngamdrabani. Aduga asumni Hingchabi amana makhoigi imungda mau oina lakani haiba asidi makhoigi wakhalna kamdawna sagatpa ngamgani. Namidangi matamni makhoi punna chaksanaba tawnari. Mi pula punba adugi tanja lauraga luhenna haiba hauri. Ima, aigi imanaba amaiba oikibada nahak ningsinglibra. Thambana khummi. Haima, adubu karigi ningsingloidoino. Yumsida adum leirakpani. Nongmagi aikhoi yen chang chahaudrabadi maadi mabuk thande haiduna aingonda tattana hairibani. Kaidawragene adubo. Luhen makhatana hairi. Mada, aikhoi khun thangnaba sida muk leiri. Ngasai thabak ama chatpada thingnabani. Aina su unatabu koire haiduna wari kaya masu sari. Aina hayeng ase aikhoi da chak chara machanaba haiduna haikibani. Hayeng asi ma aikhoi da lakani. Magi wa adu taraga thaba swai lawi. Wari adu asingba oiga tawribra. Adumna tawrabadi ma karam haina tawgani haina wakhal mawan khalli. Adubu wadi amata ngangdi. Luhen hairiba asi mapa khambasu kaudriba mali. Machanupagi wadu taraga hairi. Haima, adudi ngasaina ngallingaida haiba kaidawi. Hayengi kaino shinba yaidana. Baba, madi hoji karimta zadrabani. Ngadu ichamchamna janam sa maroi thaktabi thonglaga loiri. Oh, adubu oiradi pai. Aina haidi ichadu matam sangna urudraba matungda unagadawribani. Hena mabuk ning pilhaningbagi wanida. Moina sanariba wari asi mausing adudi karisu khanglam laroi haiba thambal khangladuna hairi. Imausa, nakhoibu aikhoina hairiba wari asi karino haiba khanglabro. Mau yaimana khumlei. Khangdi ima kanano. Aikhoigi achawbagi thaina marup ama leirami. Aikhoi achawbaga yamna luna tinakraba janida. Ado masi lai nungsit khara leiba. Aduda makhoigi yumpham asi mana leibada janade haibadagi yum hongkibani. Adudagi moina chinbaga aikhoina chinbaga adum unakhidre. Asuk koiraba matung asida thangnaba khunda leire hairibasi hayeng aikhoida chak chaba lakani hairibani. Mau ani dudi o hairaga adumak loishinkre. Adubu Hingchabina olaba thabadi mihun yamna kanna chongi. Kadom daino masa adu suki ba ama yauri. Adubu wamata haidana pumnamak adu lochinduna thamkre. Mathangi numit aduda machanupa ahal luhengi mamanaba adu lai. Hingchabi mau atombi adudi lakhanganu haibasu haibangamda. Numit chimagi kadaida chathoktuna mahak leithokpa yai. Asimasu mahak thibam amata khangdri. Upai leite luhengi mamanaba amaiba adu lakane haibagi imungdu mana chaba yaba maongda nga lauruduna thongi. Mi laktringai makhoina hana chagin changloina loishilli. Luhen mamanaba adu sulai. Mamanaba aduna inkol changlakpadagi masadu inung nungaitri. Adudagi imungda khong hek thangjilakpaga mahaksu yum masida nungshit apaibi leire haibasi khangli. Wamata haidi
Luhenda yamna chamna hangba saduna wahang amakak hanglei. Itaw, haujikti kana layriba. Loina suna layri. Ima baba. Yumgi Mou ahunga angang ahunga layri. Aikoy atombagidi angang yaudri. Ahigibudi ani shuri. Amaiba mamanaba ado karisto hairudri. Ma hek lakbaga jak hana chanaba haiduna shilli. Makoy anisho sakumda changlei. Luhen biloina masaktai. Amaiba ado sukhangli. Yamna munna Hingchabi na olaba thaba de yenglaga lei. Thaba di kaisu tawdaba saduna thaba hinkhang adu mak tawraga lei. Amaiba adusu namsinnaba hotnei. Sak sabagi mayam loina phamli. Moi ahumduna awan apa yengnaba haiduna leiri. Adumna phamlingai thambana hairi. Thaba angangi chanchi chak amta inbiro nang. Hoi ma thabana hairakpani. Madu taruba matamdagi ngasai makai namsinduna thanamba adu phudori. Masadu phamlambadagi thak thak nikpa hauri. Mayam ipa pakhatna mangonda yengnei. Hingchabi adu su pakhatna yengi. Amaiba aduna masana masabu nikliba adu khara phasilaga leiriba mayam adu tanaba hairi. Phare nangna sumna sum leirabanina aina thautoba dari. Masadu amukka hena niklei. Phana koina mayamna phana na bohotnei. Luhen mamanaba amaiba adu pharaga hairi. Itaw, kaidorage nangbo si gyan tawsi. Amaiba adu masadu nikliba adu amuk pharaga hairi. Chalo haujingba. Khujaya singba, ishinga singba. Tairen maton ahum longba. Pungbay amaga khudak tapuro. Mou yaimana hairiba potlam chairam sing adu yamna thuna pishilli. Anakpada phangba oibana koina matam sangna laude. Pochai sing adu pishilli. Hingchabi na olabi thaba adu mahak haujik chenpham leitre. Yumdagi mapan thokduna chenkhinaba haina hotnei. Adubu makhong adusu thangba thoktre. Amaibana laishona makanna sholi. Tauriba mataw adu yenghaningdaba maramna angangsing adu Mou ahalna puthokduna thokre. Aduga makhoi ahumdu ka amada thanamlaga tinmulai mu changlamlabasu haiduna khoizu laikham tharai. Amaiba adusu yamna thuna solaba ising aduna marik marik khara Hingchabi na olaba thaba lairiba adomda chaishilli. Mayam pumba ingangaknari. Thawaina thabaromda chaishinkhiba aduda khoizu laikhamgi manam aduga adumna laison cholaba ising chaishilakpa aduga Hingchabi na olabi thaba adu khangduna leiba ngamlaktri. Magi asingba saktam aduda onthori. Aduga kachin amada masa adu thak thak niklaga lei. Mahak haujik chenthokpham leitri. Magi masak adu uba matamdadi imungi mi pumba ngakpana lawai painei. Adumna tasingna olaba matam aduda amaiba adu khara hanthari. Masa adu phatharaga tapna tapna Hingchabi na leiriba adomda changshilai. Laison ama sonduna amuk khana tairen masaduna khiktoi. Aduga hanglei. Hayo, nanggi apamba karino. Namu taibang miyoiba sigi manakta laktuna. Nangna asuk yamna tamthiba saglon ama laurambadi. Hayo, nanggi apamba karino. Hingchabi adu khumde nganglaga lei. Mana adomna khumdaba aduda amaiba aduna amuk hanne ising adu khikchilli. Adumna ising khikchilakpa khudingi Hingchabi asidi chaina hena hena phauri. Amaiba aduna amuk su hanglei. Hayo, nanggi apamba si karino. Ha, hayo. Asumna awaba piraba adudagidi Hingchabi adu khangba ngamdraduna hairi. I khuzok tare thakke. I khuzok tare thakke. Hairakliba wafam aduda imungi mi pumnama pakhatpana loiri. Amaiba aduna hena chaina piraga hairi. Kari lam henba sari. Nang khangrana. Hayo, nanggi apamba karino. Hingchabi adu khoizu laikhamgi manam aduga khangba ngamdraduna hairi. Machal makhal tare na suba singju ado. Ai adu chage. Hingchabi aduna hairakliba wadu amaiba duna amuk haiduna moi ani amadi thambal phawba yauna pochai sing adu langi. Singju adu semba loiraba matungda dok candle thaduna amaiba adu thauning thina tawi. Adu phawba phana koina Hingchabi adu chatloi haiduna anam kalami. Adugi matungda upai leitraduna mana haiba machal taret ki singju adu puduna Hingchabi adu mafam adudagi chatkre. Hingchabi adu chatkraba tungda Mou anina chairiba pumnamak loishilli. Sak chabagi wa adudi kanamatagi wakhalda phawdri. Imungi nupa ahum ahal ani amadi amaiba adu mayai ka aduda wari sari. Amaiba aduna hairi.
Ima, Baba, ngasina chana soikiba thabak yaurabasu. Isabu phathaba ngamdabadagi thokibani khanna. Ima Babana nachabu amukta ngakpiyu. Khambana hairi kariki ichana langadawribano. Ichana ngasi laktana asumna aigi imung asi kanbiramdrabadi. Aigi imung asi kangkhong chaiba haibadu oiramgadabani. Ipani ichabu hainingai leitana thagachari. Ichani ipagi imung asibu kallabani. Machanupa ahal luhennasu hairi. Itaw, ngasi itawna aikoigi imung amadi aikoi mayamgi punchibu kalli. Masigidamukta itawbu hainingai leitana thagachari. Aina singba ngamlaroidaba laman ama itawgi mafamda tonsinjari. Karigi adumna hairibano. Amaromda shiri aigi tawpham thokpa ithawni. Laman tole haibado amuk hana panbigano itaw. Amaiba aduna hairakpani. Amaiba aduna yahenda muk onchenduna hairi. Atomba, nang karisu khangado. Iyambana soiba leirabaso nang iyamba wungao. Nang nungaitaba wakhal khangano ko. Iyambadi aigi he pokminaba iyambane haina khalibani. Nanawda dumna takpigano. Iyambana asumna ngasi lakpiraga asumna tawbidrabadi ayamadi aigi mungase kari oiramgani ai wakhal thokte iyamba. Machanupa yai mapum hennasu thagatba wahai kaya hairi. Mayam atopa wari khara amuk sanai. Adudagi thamba mayamduda itap tapna hairi. Chak chasi haina kawbasisu sadri. Ibungo, hayeng hangjit ibungona sangba matam ama hekta haibiyu. Aikoi imung punna amuk hanna chak chara mata chaminakisi. Hoima, chasi. Asumna mayamadu atopa wari kaya amuk saduna ngaihakle. Adugi matungda amaiba adu luhenna thinduna chatkre. Namit kharani lairaga amaiba aduga amuk punna chak chara mahauna chamine. Asumna matamdi asum hauki. Imung aduda adugumba thodok ama thoklami haiba loina kaukri. Hingchabi adubo amuk hanna ningsingkhidre. Asumna imungda asok apal amata yaudana Hingchabi adubo tanthokpa ngamlami. Adum tawni imung asi hanigi santi oina punchi maril aduda leikhiduna yamna haraw nungaina pankhirami.